Gua beliin obat merah lu mana pada kagak ada. Lu yang kemana aja, kelamaan lu. Daripada ngapa-ngapa, gua langsung aja bawa ke klinik. Lu sih kelamaan. Ih. Makasih Bang Apoy. Tadi udah nganter saya klinik. Mari masuk dulu. Sama-sama, Bang, tapi kali ini kita bener-bener mau pamit. Ngapain nih si Paang nelpon nih? Halo, apaan? Astagfirullahaladzim, Tom. Adik kamu tuh masih marah sampai nggak bilang assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Ya jelas lah gue marah sama lu. Udah, lupain aja. Ang. Mendingan lu sekarang kemari ya. Gue lagi mau curhat nih sama lu. Ngomong-ngomong urusan lu udah kelar kan? Adik kamu emang di mana? Gue ada di jalan Haji Hamzah Farhan, ya. Lu datang mari dah buruan deh. Oke. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ana haya. Ana malu di depan bunga surga ana. Bang Ustadz, yang sabar Bang Ustadz. Udah Ustadz malu karena indak bisa jawab pertanyaan Nyorimbayo. Siapa yang kagak bisa jawab? Siapa? Ana bisa jawab. Tapi sudah keduluan sama Fatin. Sekarang nama baik Ana sudah terlanjur tercoreng di depan Fatin karena si Rimba. Nah, kita bikin baik lagi aja Bang Ustadz namanya. Ente betulin maksudnya? Iya. Rencana Ana juga begitu. Antum berdua harus cari ide. Idenya apaan Bang Ustadz? Ana tidak mau tahu. Pokoknya antum berdua pikirin bagaimana ide yang bagus supaya nama baik Ana kembali normal, kembali wangi di hadapan bunga surga Ana. Sewangi dia. Salam. Waalaikumsalam. Teh, Teh Wianti. Iya, Neng. Ada apa? Hayu atuh Teh, katanya mau nemenin Neneng beli bahan-bahan buat sulaman. Kan Teteh teh udah janji. Bahan sulam buat apaan nih? Itu Teh, Neneng teh mau ngasih sulaman bunga buat Bang Apoy tercinta. Nah, dibikininnya teh sama Teh Wianti, iya kan Teh? Nanti kalau misalnya Teh Bang Apoy teh udah pulang, selesai menjalankan amanah dari Umi, Neneng kasih hadiah, itu mah Teh pasti Bang Apoy teh bakal seneng banget. Neneng, Bang Apoy itu udah ada yang punya. Beneran Teh? Gimana tuh ini Teh? Neng, Neneng. Aduh, pada kemana sih? Udah kelamaan nunggu nih. Lama-lama jamuran dah gua. Pelan-pelan, pelan-pelan. Iya, nggak kenapa-napa, sembuh. Jangan diam duluan. Iya, di sini duduknya ya, pelan-pelan. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Iya. Sembuh, sembuh. Makasih ya Bang Apoy. Sama-sama, Bang. Boy, lu kemana aja sih? Gua beliin obat merah lu mana pada kagak ada. Lu yang kemana aja, kelamaan lu. Daripada ngapa-ngapa, gua langsung aja bawa ke klinik. Lu sih kelamaan. Ih. Makasih Bang Apoy. Tadi udah nganter saya klinik. Mari masuk dulu. Sama-sama, Bang. Tapi kali ini kita bener-bener mau pamit. Poy. Maafin gue ya, Poy. Gue tadi keceleposan sama nenek sebelah. Gue bilang kalau yang selama ini ngurusin nenek itu Bang Rehan. Serius lu? Makanya mulut kunci, kunci, kunci. Yang berbobot aja, yang bermanfaat aja yang ucapin, kagak bermanfaat simpan. Kan jadi berabe begini. Yaelah, Poy. Maaf, tapi juga keceleposan yang nyelos. Rehan! Rehan! Gue bilang juga apa tuh. Malah jadi gue sih yang disalahin. Kuku. Yur. Rehan, Rehan. Rimba, kamu tuh mau kemana? Mau ke asrama, Mang. Kok ke asrama? Apaan para santri teh mau pada ngaji atau di masjid? Teh ke masjid? Iya, Mang Kandar. Ayo. Si Irman, si Rimba takut banget nih sama Mang Kandar. Iyo, indah ada ngelawan-ngelawannya. Iya. Beda kalau misalkan Rimba dengan Uda Faruk, yo. Betul tuh, Man. Nih jangan-jangan nih Mang Kandar punya rahasianya, Man. Si Rimba sampai bertekuk lutut begitu sama dia, coba. Iyo benar. Iya. Kita lapor ke Uda Faruk, yuk. Iya. Ayo, lekas, ayo. Ayo lekas. Iya bentar, ini kan susah berdiri, Man. Susahnya kok. Iya kan badanannya gede, Man. Ayo, lekas. Sini mau kemana kok? Iya, Man. Neng. Udah dong, Neng. Udah, Neng, jangan nangis lagi. Atau Bang Apoy itu masa udah ada yang punya? Neng. Neng dengar dulu ya. Tadi maksudnya Teh Lulu teh nggak seperti itu. Jadi gimana tuh Teh? Jadi maksudnya. Oh, maksudnya Teh Lulu teh Bang Apoy teh punyanya emak ya Teh? Kan Bang Apoy teh anaknya emak ya. Berarti Bang Apoy teh masih punyanya emak. Kalau misalnya Bang Apoy nikah sama Neneng, itu mah berarti udah jadi punya Neneng Teh. Ah, nanti mah kalau ada apa-apa, Neneng teh pasti izin dulu sama emak. Pasti emak teh pasti ngizinin Teh. Makasih ya Teh udah ngingetin. Dadah Teh. Ang, gua linu dengernya, Ang. Jangan sekali-kali lu nyebut nama itu, Ang, dengan lengkap, Ang. Ya Allah, tega amat sih lu jadi orang lu. Iya, maaf. Terus saya harus panggil apa kalau bukan April? Kan namanya juga April. Emang ada nama lain selain April? Ya kalau namanya April mah panggilannya juga atuh April, Tommy. Ang, mendingan lu cacah-cacah hati gua nih, Ang. Sakit gua, Ang. Tega lu, bener tega, super tega lu. Iya, maaf. Kamu mah aneh, ketemu April malah jadi kacau, teparugu. Terus aja, Ang. Sebut terus sama tuh orang tuh, sebut terus. Iya, ya udah. Sebut aja namanya Mawar lah ya. Iya, Mawar. Boleh tuh. Pokoknya mulai saat ini, detik ini, hati gua close, gua tutup buat dia. Buat si Mawar itu tuh, gua tutup. Serius kamu? Iya. Ya, saya mah sebagai teman, sebagai sahabat, cuma bisa doain sama ngedukung aja lah, Tom. Iya, Ang. Gitu dong. Kasih ya. Iya. Ya udah, mendingan kita lanjut ke rumah Ustadz Gambus. Yuk. Ayo. Kemana? Sana? Iya. Tuh. Rehan, apa selama ini kamu yang mengurus nenek semenjak suami nenek meninggal? Iya, Nek. Maafin nenek ya, Rehan. Nenek nggak nyangka kalau kebencian nenek terhadap kamu, kamu balas dengan kasih sayang. Sudah kewajiban saya bantu nenek. Nenek nggak usah sungkan. Tapi nenek malu. Nenek malu, Rehan. Orang yang nenek suka jolimi setiap hari malah membalas dengan kebaikan. Maafin nenek ya, Rehan. Iya, Nek. Saya udah maafkan nenek jauh sebelum nenek minta maaf. Alhamdulillah. Bobo kita. Kamu aja kali, Tom. Saya mah enggak. Enggak. Kemarin tuh gua ngeliat lu nangis. Pas lu nguping dengerin Umi Aida ngomong. Emang lu pikir Umi Aida bukan wanita? Itu bukan nangis. Saya mah cuma sedih. Beda tuh nangis sama sedih mah. Tapi sekarang mah saya sudah pasrahin semuanya sama Allah. Mas. Mas. Kenapa, Teh? Kayak mau ngelayanin, Mas. Tolong, Mas. Tolongin aku. Gua kagak ngerti deh. Saya juga belum pernah kayak gini tuh, Tommy. Kang, Mang, Kang Supir. Rumah sakit, cepetan, Kang Supir. Aduh.